Elang emas adalah burung pemangsa terbesar di Amerika Utara. Mereka memiliki kaki berbulu sampai ke jari kaki dan sayap bulat lebar. Bulu mereka berwarna hitam dan coklat, sementara kepala dan leher mereka berwarna keemasan. Mereka memiliki penglihatan yang tajam dan kemampuan doa yang baik. Elang emas juga lebih disukai oleh wanita dan dapat terbang ratusan mil untuk mencari makanan, seperti mamalia dan burung. Mereka adalah predator yang licik dan mematikan, dengan gaya berburu yang efektif. Mereka juga dapat membunuh mangsa yang lebih besar dari ukuran mereka dan melemparkan barang rampasannya dari tebing.